السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في الفيديو الجديد، فيديو ديال la comptabilité des sociétés ديال semestre 4 اللي غن présenter فيه ان شاء الله ال correction ديال l'examen ديال ال faculté ديال الجديدة جامعة شعيب الدكالي بالجديدة. donc هاد l'examen ان شاء الله نخدمو في هاد الفيديو ديال اليوم. donc اللي فيه deux exercices، l'exercice ديال le cas ديال la constitution و exercice ديال l'augmentation de capital. Donc pour l'exercice رقم 1 عندنا une société anonyme créée en date de 1/1/2017 avec un capital de 50 000 actions. Donc أول حاجة، أول information، أن nombre d'actions تساوي 50 000 actions. La valeur nominale de l'action 150. يعني نقدروا نحسبوا عندنا في ال capital social. Capital social هو nombre d'actions في ال valeur nominale، يعني نشدو 50 000 نضربوها 150، donc غيخرج لنا شحال عندنا في ال capital social ديال هاد la société هادي. Donc نحسبو 50 000 actions 150 غتخرجنا 7 500 000. Donc 7 500 000 درهم. Très bien، هكا كنحسبو ال capital social، très simple، يعني بلا ما تعذبوا روسكم. شوفوا دابا analyser les apports، نعرفوا شحال عندنا في les apports en numéraire، شحال عندنا في les apports en nature، وشحال عندنا في les apports à titre onéreux. D'accord. Donc هنا كاين واحد ال question ديال la société réglée par virement bancaire les droits d'enregistrement du capital montant indéterminé. يعني خصنا نحسبوا les droits d'enregistrement، ولكن من بعد تنشوفو تن analyser يو les apports. Donc شنو عندنا؟ عندنا un associé apporte un terrain nu d'une valeur de 850 000 dirhams, des constructions sur terrain d'autrui de 300 000 dirhams et un brevet de fabrication de 150 000 dirhams ainsi qu'une dette de 50 000 dirhams contractée auprès d'une banque pour une durée de 6 ans pour l'achat du terrain et que la société accepte de prendre en charge. Donc ici, راه سهلوا لكم الخدمة pour le calcul ديال les droits d'enregistrement. شنو قال لك؟ قال لك ان هاد l'emprunt اللي هو هاد ليت est imputée sur les terrains. هاد قال لك ان هاد l'entreprise هاد les dettes contractées auprès d'une banque pour une durée pour l'achat du terrain، يعني شراتو على حساب ال terrain، هاد ال terrain هذا، يعني ان هاد les droits d'enregistrement sont imputés sur les terrains، يعني ماشي proportionnellement، imputés sur les terrains. D'accord. Donc هاد ال associé رقم 1 نسموه حنا associé 1، شنو عنده؟ عنده terrain ال valeur ديالو 850 000 درهم، عنده construction. La valeur ديالها 300 000 dirhams. Construction 300 000 dirhams. عنده brevet droit et marque et assimilé. Brevet اللي هو 250 000 dirhams, c'est une immobilisation incorporelle. وعنده emprunt auprès des établissements de crédit d'une banque, emprunt auprès des établissements de crédit اللي هو 500 000 dirhams. وردوا البال بان هذا l'emprunt est imputé sur les terrains, d'accord? هذا pour l'associé 1. نكملو. ديما ال compta de société خاصكم انكم تقراو ال texte مزيان وتاناليزيو les situations. Donc un autre associé apporte du véhicule, donc associé 2. دابا analyser les apports ديال associé 2. Associé 2 apporte des véhicules. Les véhicules, ce sont les matériels de transport. هادشي كنعرفو ديما, les véhicules, ce sont les matériels de transport. هذا هو السميه باش غندخلهم, matériel de transport كيساوي 500 000 درهم. هيا ainsi هاد l'associé, il a apporté des matières premières, donc ها هو matières premières اللي la valeur ديالهم 2 millions 300 000 درهم. ها هما راه دابا كان analyser les apports, حيت ملي كان analyser les apports راه كيسهل عليا الخدمه. المهم, accompagné de plusieurs lettres de change à payer d'un montant global de 1 million 400 000 dirhams que la société n'accepte de prendre en charge qu'à la moitié. هاد l'associé هذا جاب لينا des lettres de change à payer. كنعرفوا ان lettre de change, c'est un effet de commerce ولكن à payer. ردوا البال راه le compte ديال fournisseur effets à payer اللي غندخلو. كاين واحد ال compte سميتو fournisseur effets à payer, ال compte ديالو, الكود ديالو 44 15. هادشي راه déjà درتو في ال S2 قريتو ولا ال S1 فاش قريتو les effets de commerce. Fournisseur effets à payer, donc هذا راه dette باش تعرفوا راه c'est un apport à titre onéreux بحالو بحال les emprunts auprès des établissements de crédit, d'accord? قال لك بالنسبه لهذا normalement ها هو ال montant global ديالو 1 مليون 400 mille درهم. ولكن واحد الملاحظه مهمه، راه ما غاديش نجي نكتب هاد مليون و 400 الف درهم directement هنا في l'apport à titre onéreux, non. قال لك que la société n'accepte de prendre en charge qu'à moitié. La société ما قبلوش بانهم ياخذوا هاد مليون 400 الف درهم. جابوا هاد la société جاب ليهم des lettres de change، ما قبلوش، قبلوا انهم ياخذوا غير نص، يعني غنشد غير نص ديال مليون 400 الف درهم، يعني 700 الف درهم اللي غندخل les apports à titre onéreux. علاش؟ لان la société ما قبلاتش لهاد l'associé هذا. انت سيدي جبتي لينا des dettes اللي هما ce sont des dettes de court terme. كنعرفوا ان les lettres de change, ce sont des dettes اللي l'échéance ديالهم كتكون قليله، يعني lettre de change راه ما يمكنش تكون تقريبا شهر شهرين، l'échéance ديالها كيكون قليل. حنا société لا تكريات وانت جايب لنا مليون و 400 الف درهم ديال الكريدي كيتسالك، يعني تقريبا مليون 40 140 مليون سنتيم. جبتي لنا 140 مليون سنتيم ديال الكريدي وحنا بغينا ناسسو la société، يلاه بينا بسم الله، قلنا بسم الله وجيت دخل لنا، ما غاديش نقبلوا لك داكشي، حنقبلوا لك غير نص، قبلوا لي غير نص يعني 700 الف درهم اللي دخلناها. المهم ردوا البال بحال هادشي هكا. Donc هذا pour l'associé 2. بقى لينا قال لك le reste du capital est souscrit par d'autres associés qui libèrent immédiatement la moitié. يعني ان داكشي اللي بقى. راه ce sont des apports en numéraire. يعني دابا شنو غنديرو حنا دابا؟ دابا حنا حسبنا ال capital social شحال كيساوي، لقينا فيه هذا، donc عندنا ال capital social. دابا نحسبو l'apport en nature. L'apport en nature، نجمعو l'apport en nature. Donc l'apport en nature هو 850 ألف درهم زائد 300 ألف درهم زائد 200. Donc بالنسبة لهذا عنده هنا 1,400,000 درهم، هذا les apports en nature اللي جاب، ولكن راه ضروري خصنا نقسم منهم les dettes، 500 ألف درهم ديال les dettes. نشوفو هذا، المهم هذا dette خصو يتنقص، donc 50,000 matériel transport. واش 50,000؟ تأكد ما 50,000 ولا 500,000 matériel de transport. 500,000، نسيت واحد ال zéro ما درتوش، 500,000، يعني هادي 2,800,000. Donc les apports en nature واش شحال؟ 1,400,000 زائد 1,800,000، هاد جوج نجمعهم عطاتينا 4,200,000. Donc هادو les apports en nature، ولكن راه ضروري خاصني نقص منهم les dettes باش نعرف، حيت هذاك خاصني نقص منهم apports à titre onéreux. علاش؟ لان les apports en nature معروفين بانهم كيتونغيستراو في l'opération de promesse، كيتونغيستراو باش كيتونغيستراو ب l'apport pur et simple، يعني كنقصو منهم les dettes. شحال عندنا ديال les dettes؟ عندنا 500,000 ديال هادو les dettes، فيهم 500,000 ديال les emprunts auprès des établissements de crédit زائد 700,000 ديال fournisseurs effets à payer، يعني عندنا 1,200,000 خاصنا نقصو منهم. راه هادشي عارفينو، 1,200,000. يعني شحال كيبقى عندي في l'apport en nature؟ يعني هذاك ال compte ديال associés compte d'apport société en nature يدخل 3 المليون ديال الدرهم. Donc ها هو l'apport en nature هو هذا، يعني داكشي اللي بقى من ال capital social، capital في social في 750. Donc باش نقدروا نجبدو apport en numéraire شنو غنديرو؟ نشدو 7,500,000 درهم ديال ال capital social، نقصو منو هذا apport en nature، ولكن pur et simple حيت حيدنا منو l'apport à titre onéreux. Donc 3 المليون الدرهم، كيبقى لي l'apport en numéraire هو 4,500,000 درهم. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بأن le reste du capital est souscrit par d'autres associés qui libèrent immédiatement la moitié. يعني ان عندنا واحد libération اللي هي partielle ماشي intégrale، ولكن ب la moitié، يعني نحسبوا la moitié ديال هاد 4,500,000 درهم la moitié. Donc شحال la moitié؟ La moitié هو النص، يعني 1/2 libéré، وبقات لينا 1/2 non libéré. حنا نديرو بحال ال probabilité، نديرو barre non libéré، يعني 2,250,000 درهم هادي libéré، و 2,250,000 درهم non libéré. Donc واش كاين شي واحد فيكم عنده شي تساؤل على هادشي قبل ما ندير la comptabilisation؟ شي واحد عنده شي تساؤل؟ دابا غنديرو غير الاول. دابا شنو غندير في الاول؟ غندير غير les écritures ديال la promesse des apports و la réalisation des apports en nature et la réalisation des apports en numéraire. المهم هاد les écritures الاولين هما اللي غنديرو، après نكملو. كاين شي واحد فيكم عنده شي تساؤل يسول قبل ما ندير la comptabilisation؟ شي واحد ما فهم شي حاجه؟ شي واحد ما فهمش شي حاجة ممكن انه يسولني. Donc c'est clair. Donc d'abord, غنمشيو نديرو la comptabilisation. حنا كنخدمو l'exercice numéro 1 دابا. Donc عندنا la date de la constitution هي le 1/1/2017. شنو عندنا؟ عندنا ال compte ديال associés, compte d'apport en société en numéraire. Compte ديال 3 4 6 1 1 لا zéro بحال بحال، كيدير profit كيدير zéro، كاين اللي كيدير واحد. ال montant كنديرو فيه la part libérée ديال les apports en numéraire اللي هما 2,250,000. Ainsi كنديرو ال compte ديال associés, compte d'apport en société en nature. Compte ديال 3 4 6 1 2 غنديرو فيه ال montant ديال les apports en nature، ولكن ديال هادوك les purs et simples اللي حسبت، حيت les apports en nature راه ما كندخلوش هاد ال montant ديال 4,200,000 درهم، لا كنقصو من l'apport à titre onéreux، يعني 3 المليون باش غيدخلو. هادشي راه déjà شرحناه في ال cours وخدمناه في les exercices وخدمناه في des examens اخرين. Donc غنديرو 3 millions 3 millions. Donc 6 زيروات. Après كنديرو la part non libérée. بالنسبة la part non libérée ديال les apports en numéraire راه معروفين كيدخلوا بال compte ديال actionnaire, capital souscrit non appelé, le 11 19 الكود ديالو. كنديرو فيه la part non libérée اللي هو نيت la moitié كيساوي la part en numéraire. Et après في الكريدي كنديرو ال capital social le 11 11. Capital social خرجنا فيه 7,500,000 درهم. Donc هادي l'opération ديال la promesse des apports ولا la souscription des apports. Après غنديرو la réalisation des apports en nature ولا libération des apports en nature. كنديرو les comptes اللي عندي. شنو عندي؟ عندي des brevets. Donc عندي ال compte الاول هو des brevets، خصني نسبق، ديما كنسبقو على حسب الترتيب ديال ال plan comptable. عندي les brevets de fabrication, brevets، حيت دابا الا جينا les apports en nature اللي عندنا ها هما، عندنا واحد le brevet، كديرو ديما الترتيب brevet عاد terrain عاد construction عاد matériel transport عاد matières premières. هذا هو الترتيب على حسب plan comptable تنديروهم. Donc عندنا brevet marque droit، كتب لكم compte brevet marque droit les valeurs assimilées. Donc le code ديالو le 22 20، نديرو la valeur ديالو هي 250,000. درهم. عندنا هي et après عندنا terrain ال montant ديالو هو 850,000 درهم. Terrain. Ainsi عندنا la construction valeur ديالها 300,000 درهم. عندنا matériel de transport اللي هو القيمة ديالو 500,000 درهم، راه كتبناها في الأول. عندنا enfin matière première. Matière première هو 31 21. ال matière première 2,300,000 درهم. Donc هذا après في الكريدي كنكتبو le compte، كن annuler يو هاد ال compte هذا ديال associés compte d'apport société en nature 3 مليون خصو يت annula، وكنديرو مع les dettes associés compte d'apport société en nature. مليون كنديرو les dettes. اول dette عندي هو هذا établissement emprunt auprès des établissements de crédit 500,000 درهم، غنكتبوها emprunt auprès d'établissements de crédit في 500,000 درهم. الكود ديالو هو 1481. Enfin عندنا effet ولا échange à payer اللي قلنا هو compte ديال fournisseur effet à payer، le code ديال le 44 15 غنكتبو فيه 700,000 درهم، حيت قال لك la moitié باش تقبلاتو l'entreprise. Donc هادو هما la réalisation des apports en nature. Après عندنا la réalisation des apports en numéraire. عندنا versement bancaire، يعني عندي débiter la banque وعن créditer ال compte ديال associés compte d'apport en société en numéraire la part libérée اللي هو 2,250,000 درهم، وراه ما عندي حتى anticipation ما كايناش. Donc عندنا associé compte d'apport en société en numéraire. Donc la part هو 2,250,000، 2,250,000. Donc هادشي pour les opérations ديال. دابا نكملو les opérations. دابا نسجلو opération par opération. غنبداو بال opération الاولى. قال لك règlement par chèque des honoraires des notaires et des commissaires aux apports respectivement. عندنا ال montant الاول اللي هو 21,000 درهم و 14,000 درهم. Donc هنا غادي نجمعوهم هادو كلهم كيتسموا frais de constitution. هادوك الاولين frais de constitution يعني 21,000 زائد 14,000 35,000. Donc غنكتبو frais de constitution في ال débit و la banque حيت خلصوهم par chèque banque في الكريدي. يعني l'opération ديال le 15 1. 2017. نديرو frais de constitution. ونديرو la banque في الكريدي، يعني عندنا 35,000 درهم. جمعنا ال montant ديال les honoraires de notaire و ال commissaire aux apports، جمعناهم 35,000 درهم. donc 2 1 1 1 Après, l'opération suivante. Le 22, la société réglée par virement bancaire les droits d'enregistrement. T'as frais de constitution. Le 22, 1. T'as qui frais de constitution, les droits d'enregistrement. Frais de constitution. Par banque. ولكن خصنا نحسبوهم. ردوا البال دابا معايا مزيان باش نفهمو كيفاش نحسبهم. donc شنو قالوا ليا؟ نبداو بالاول. عندنا جوج ديال les apports à titre onéreux، عندنا emprunt auprès des établissements de crédit وعندنا fournisseurs FRP. هذا ماشي proportionnellement، هذا hypothèse انه واحد l'apport à titre onéreux مطبق على واحد l'actif، واحد l'élément de l'actif. donc شنو قالوا لي؟ اول حاجه ها هو قال لك ainsi qu'une dette de 500 000 dirhams contractée auprès d'un banque pour une durée de 6 ans pour l'achat de terrain. يعني ان هاد les dettes هادي sont imputées sur les terrains. يعني باش نحسب ناخد 500,000 درهم غنضربها في le taux les terrains، le taux pour calculer droit d'enregistrement pour les apports pour les terrains هو 5%. يعني نشد 500,000 درهم نضربها في 5%، يعني نشدو 500,000 درهم نضربها في le taux 5% ديال les terrains زائد شنو عندنا؟ عندنا dette الثاني هما ال fournisseurs effets à payer. Donc accompagné de plusieurs lettres de change à payer d'un montant global de سميتو l'entreprise accepte غير 700,000 درهم، يعني ناخدو غير 700,000 درهم. المهم هاد بالنسبة لهاد ال fournisseurs effets à payer sont imputés، ها هما قال لك accompagnés des matières premières، يعني مطبقين على les matières premières. يعني انا ناخد 700,000 درهم montant ديال les dettes غنضربو في le taux ديال les matières premières، c'est-à-dire les stocks. Les stocks كان عندهم 1.5%، يعني نشدو 700,000 درهم نضربوها في 1.5% le taux ديال droit de mutation. Donc 700 نحسبو ال montant ديال les droits. Donc خرجت 35,500. Donc دابا حسبنا les droits d'enregistrement. دابا سالين. شنو دابا l'opération suivante؟ دابا غنبقى نخدمو opération opération très simple. قال لك un associé qui avait souscrit 4400 actions libérées par chèque et par anticipation l'intégralité de la valeur nominale de ces titres. واحد l'actionnaire اللي عنده 4400 ألف، المهم عنده 4400 actions. Donc عنده 4400 actions، نضربوها في la valeur nominale de l'action اللي قلناها 150، تجبدو la valeur souscrite ديالو. غتعطينا 660,000 درهم، هذا هو la valeur souscrite ديالو. قال لك دار versement anticipé، هو déjà في la constitution libéra la moitié بحال الاخرين، la moitié هي 330,000 درهم، هادي déjà libérée، هادي راه libérée. بقات ليه هو اللي بغا، اش اللي بغا؟ هاد النص الاخر اللي بقى، هاد 300,000 درهم، 330,000 درهم هو اللي دار بها l'anticipation. يعني 330,000 درهم هو ال montant ديال l'anticipation. Donc غنديرو les écritures comptables ديال l'anticipation. يعني عندي débiter la banque، نديرو la banque في الكريدي، ونديرو ال compte ديال l'anticipation اللي هو autres comptes associés créditeurs، ولا كاينين des profs اللي كيديروا le compte ديال actionnaires versements anticipés، بحال بحال. المهم داكشي على حساب كل استاذ وخدموا الطريقه ديالو، راه بجوجهم صحاح، ولكن ال compte اللي هو vraiment صحيح هو ال compte ديال autres associés créditeurs، هو ال compte autres associés créditeurs، autres comptes associés créditeurs. Donc l'opération ديال le 1 2. Donc عندنا anticipation، donc عندي débiter la banque، créditer le compte ديال autres comptes d'associés créditeurs. راه قلت لكم راه كاين اللي كيدير ال compte ديال actionnaires versements anticipés، كيدير actionnaires versements anticipés، راه بجوجهم صحاح. Donc عندنا 330,000 درهم. غير دابا داك ال compte ديال autres comptes، داك ال compte ديال actionnaires versements anticipés راه c'est واحد ال sous-compte ديال هاد ال compte هذا، ندير واحد الواحد هنايا. Donc قلنا ال montant ديال l'anticipation 330,000 درهم. ننتقلوا l'opération suivante. Le conseil d'administration décidé d'appeler le quart suivant. راه داروا l'appel غير ديال واحد le quart، un quart، غير ربع. يعني قلنا ان l'apport en numéraire فيهم 4,200,000 درهم. Donc غنحسبو غير un quart. Un quart يعني نشدو هاديك 4,200,000 درهم نقسموها على 4، عطينا 1,125,000 درهم. Donc عندنا appel في le 10 4. Les écritures comptables اللي كنديرو في l'appel، كنديرو le compte ديال actionnaires capital souscrit appelé non versé. في الكريدي كنديرو actionnaires capital souscrit non appelé le 34 62 le 11 19. ال montant غناخدو ال montant ديال les apports en numéraire اللي هما 4,200,000 درهم، نقسمو على 4 directement، عطاتينا 1,125,000 درهم. هذا هو ال montant ديال l'appel، حيت un quart 1,125,000 درهم، 1,125,000 درهم، l'appel de un quart 1,125,000 درهم. Oui, très bien. Donc après, la banque de la société constate le versement de l'intégralité de son dû à l'exception de 60 000 dirhams, somme qui devrait être versée par l'associé. يعني كلشي les associés خلصوا باستثناء واحد 60,000 درهم ما دازتش، واحد 60,000 درهم ما دازت. Donc هنا خاصكم تردوا البال مزيان، تابعوا معايا باش نشرح لكم كيفاش غنخدموا. Donc ال montant اللي داروا ليه هما l'appel هو 1,125,000 درهم. قال لك ان واحد 60,000 درهم ما تخلصاتش، donc هادي retard، نسموها حنا retard. Après نعرفوها بانها défaillant، متخلصاتش ياك. Déjà كانت عندنا واحد l'anticipation، ردوا البال، anticipation ديال اللي خلص la moitié، كان واحد l'anticipation، ولكن حنايا بغينا هنا غير ربع. يعني غنشدو باش نحسبو شحال ال montant ديال l'anticipation، غنشدو هذا l'apport ديالو اللي هو 600، la part souscrite ديالو، غنقسموه على 4، حيت قلنا حنا غير ربعة اللي طالبين. Donc غنشدو 660,000 درهم. نقسمو على 4. Donc إلا شدينا 660,000 درهم قسمناها على 4 غتعطينا 165,000 درهم، 165,000 درهم. Donc هادي retard، هادي راه déjà تفيرسات. دابا ال montant اللي غيدخل la banque هو شحال؟ هو الفرق. ال montant اللي غيدخل ال versement اللي غيتفيرسا la banque هو شحال؟ هو هاد 1,125,000، غنقصو منها ال montant ديال ال retard ونقصو منها 165,000 درهم ديال l'anticipation، يعني غتدخل لينا 90,000 درهم هي اللي دخلات la banque. Donc في l'écriture comptable غنديرو la banque 90,000 درهم وغنديرو، اما هذا ما غاديش ندخلو après، هذا anticipation à part، وغنديرو 165,000 درهم ديال l'actionnaire اللي دار ال versement anticipé. Donc la date ديال le 20 le 10/5. Donc غنديرو la banque، غنديرو حيت كاين déjà عندنا واحد l'anticipation autres comptes d'associés créditeurs ولا actionnaire versement anticipé راه بحال بحال صحاح. وكنديرو ال compte ديال actionnaire capital souscrit appelé non versé. Donc la banque قلنا كندخلو ب 90,000 درهم، حسبناها هذا 165,000 درهم، يعني ال montant اللي عندي هنا هو المجموع ديالها 90,000 درهم زائد 150,000 درهم، 165,000 درهم، يعني donc 100، عفوا هذا راه 900,000 درهم ماشي 90,000 درهم، غير غلطت انا. 900,000 درهم فين هي هذيك اللي درت؟ هادي راه 900,000 درهم، نسيت واحد ال zéro. 900,000 درهم ماشي 90,000 درهم، 900,000 درهم، نسيت واحد ال zéro ما درتوش. Donc كنجمعوهم يعني غتعطينا 1,065,000 درهم. Donc هادي هي l'écriture comptable اللي غنديرو. Après غنمشيو dernière opération. هاد l'associé Y défaillant، قال لك le conseil décide de vendre l'intermédiaire d'un notaire les titres associés Y. دابا هذا il est déclaré défaillant. Donc هنا كي غنديرو، شنو غنديرو؟ اول حاجه غنديروها هو اننا خاصنا نكونستاتيو la défaillance. المهم بالنسبه لهاد l'opération ديال la constatation de défaillance راه كاين des profs ما كيديروهاش وكاين اللي كيديرها، كيدير directement اللي كيمشي كيدير l'opération ديال ال vente. ولكن حنا بالطريقه باش كنخدمو la plupart ديال les profs كيديروها هما انهم كيكونستاتيو la défaillance le 25/5. هادي راه ماشي nécessaire انكم ديروها، حيت la comptabilité هادي غير opération من بعد كتانولا. كنديرو اول حاجه la constatation de défaillance، يعني كنديرو le compte actionnaire défaillant وكنديرو le compte ديال actionnaire capital souscrit appelé non versé. كيما قلت لكم هاد l'opération راه كاين اللي كيديرها وكاين اللي ما كيديرهاش، يعني راه بحال بحال. عندنا 44 6 8 1 وهادي 34 62. La défaillance هو داك ال montant ديال ال retard اللي هو 60,000 درهم. Après même date نديرو les ventes، ال vente ديال les actions ديال l'actionnaire défaillant، ال vente ديالو نبيعو ليه les actions ديالو défaillant، نبيعو ليه les actions ديالو. Donc شنو كنديرو بالنسبه l'écriture comptable ديال ال vente؟ راه ممكن انكم تفرقوا les opérations، ممكن انكم تفرقوهم. ممكن انهم تجمعهم اللي بغيتو بحال بحال كما الطريقه. المهم هاد الطريقة باش كنخدم انا هي هادي. كنديرو la banque débit، كنديرو services bancaires، نشوف واش عطينا بعدا les services bancaires ديال ال vente. Le total des frais liés à la vente هو 1500 درهم. هادو هما les frais liés à la vente. المهم هاد ال prof كيعطي directement les frais، يعني directement غنكتبوه بلا ما نديرو services bancaires، حيت ما عطاناش les commissions bancaires، عطانا غير les frais liés aux ventes. نديرو ال compte ديال frais d'achat et vente des titres، هذا هو ال compte اللي غنستعملو، frais d'achat et vente des titres. عطاناش les commissions، نديرو هاد ال compte اللي نستعملو، ال compte ديال 61 47 1 راه داخل، راه هو اصلا راه services bancaires، كاع نديرو كاع services bancaires. حيت علاش؟ حيت هو اصلا ce compte داخل services bancaires. هاد frais هاد services bancaires 61 47، ندير services bancaires نيت بحال بحال services bancaires نخليها نيت. حيت علاش؟ حيت services bancaires 61 47، اما هذاك ال compte ديال frais de vente liés frais d'achat et vente des titres، حيت هذاك 61 47 واحد، يعني راه ce compte داخل في services bancaires، يعني خصني ندير services bancaires بحال بحال 41 51 41. هنا ال TVA ما عطاهاش، يعني ما غاديش نديروها، وغنديرو le compte ديال actionnaires défaillants. Donc actionnaires défaillants باش كيدخل بال montant total ديال ال vente. كنديرو هاد l'associé خصنا نعرفو شحال عندو من اكسيون، حيت ما عطاوش لينا، ولكن هما عطاونا واحد المساعدة بان هاد 60000 درهم راه كتمثل quart بالنسبة ليه، الربع. 60000 درهم راه كتمثل الربع بالنسبة ليه. يعني كيفاش نحسبو دابا هاد 60000 درهم راه كتمثل الربع، تتمثل الربع ديال l'apport ديالو، ياك؟ يعني ان X l'apport ديالو كيساوي X l'apport ديالو الا قسمنا على 4 يعطينا 60000 درهم، يعني ان X l'apport ديالو هو 60000 درهم fois 4، يعني ان X ديالو هو 240000 درهم. هذا هو l'apport ديالو، ندير في l'apport ديالو 240000 درهم. Donc حسبنا شحال عنده في l'apport 240000 درهم. Donc حنا خصنا شحال عنده من اكسيون، حيت نديرو les ventes d'actions، يعني غنشدو باش نشدو شحال عنده من اكسيون، غنشدو 240000 درهم نقسموها على la valeur nominale 150. عطاتينا عنده 160 اكسيون، عنده 160 اكسيون. هو شحال عنده من اكسيون؟ لا عنده 1600 اكسيون، 240000 درهم نقسموها على 150، عنده 1600 اكسيون. سيدي واحد ال zéro ما حسبتوش، 1600 actions. Donc غنديرو ليه cession ديال الاكسيون ديالو. شحال باعوا ليه؟ باعوه ب 130 درهم، 130 درهم. Donc نشدو 1600 اكسيون نضربوها في 130، عطينا 208000، 208000. يعني في ال compte ديال actionnaires défaillants اللي درنا في الكريدي غنكتبو ال montant total اللي هما 208000. هنايا services bancaires راه عطاها لينا، هما هادوك les frais d'achat et vente des titres اللي هو 1500 درهم، هذا ال montant total les services bancaires. Donc غنشدو هادي نقصو منها 1500 درهم باش نعرفو ال montant اللي مشى la banque اللي هو 206500. Après نديرو la récupération ديال les intérêts de retard et les frais liés aux ventes، يعني نديرو هنايا actionnaires défaillants. Donc عندنا 44 6 8 1. وغنكتبو هاد service bancaire ولا اللي دار ال compte ديال frais d'achat et vente des titres، راه حتى هي صحيحه ديالها service bancaire. ونديرو ال IPR حيت عنده l'intérêt de retard، ال IPR محسوبه intérêts et produits assimilés. Donc 6 1 7 4 7 3 1 8. هادو 1500 درهم. بالنسبة لل IPR l'intérêt produits assimilés راه معطينا شحال كتساوي اللي هي 450 درهم. نجمعهم عطاتينا 1950. Après اخر opération هو ال versement ديال ال solde pour l'actionnaire défaillant، هي اخر opération ديال le 3 5. Le 35 versement ديال نديرو هنايا actionnaire défaillant، وفي الكريدي غنكتبو la banque حيت par remboursement par chèque bancaire ولا par versement bancaire نديرو la banque. نحسبو لي ال solde ديالو. كيفاش كنحسبو ال solde؟ نديرو واحد ال compte schématique، ال compte ديال 44 61 ديال l'actionnaire défaillant débit crédit. Donc هو اول حاجه كنتبعو l'actionnaire défaillant، نتبعو ال compte de l'actionnaire défaillant. اول حاجه عندنا 60000 درهم قطعنا ليه من هذاك la part اللي 60000 درهم درناها في ال débit. Et après عندنا 208000 في الكريدي ها هي. Et après 1950 ديال ال solde. خرجنا 146500. Donc solde خرجنا solde débiteur 146500. 146500. 146500. Donc دابا سالينا هاد l'exercice وسالينا هاد l'examen سميتو. Donc هاد l'exercice رقم 1 ساليناه. Donc pour هاد l'exercice numéro 2 راه ما كاينش الاغلبيه ما قاريش، هذا exercice ساهل يعني شي حاجه نيت راه باين. Donc on s'arrête ici، j'espère انكم فهمتوا والى اللقاء.